Cześć, jest godzina 14 po 11 i bywają takie sytuacje w życiu. Myślę każdego z nas, że człowiek się budzi i myśli: nie poradzę sobie, nie dam sobie rady. Dzień przede mną, a już jestem w proszku, wszystko mnie przytłacza, nie połapię tego. Tych detali wszystkich w moim życiu, one tak fruwają naokoło wszędzie. I co ja chciałem powiedzieć? Chciałem wam coś poradzić. Mianowicie, kiedy macie takie sytuacje, na nie najlepszy jest klej biurowy, najlepiej właśnie taki. I to jest nieważne, czy wam jest dobrze, czy źle, on was zawsze zrozumie, możecie sobie tak zdjąć tam zakrętkę, możecie. Domorosłym narkomanom nie polecam, bo on pachnie jabłkiem. Ale do wszystkich innych zadań, oprócz domorosłego narkotyzowania się, jest perfekcyjny. Mogę wam powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że jakby nie ten klej, to ja już bym tego filmiku nie nagrał.